dzisiaj serdecznie chciałem podziękować wszystkim tym ludziom, którzy tworzą życie, bo tak chyba jest najłatwiej ogólnie określić to, co dzieje się w naszym mieście, ale życie społeczne, życie gospodarcze w naszym mieście. Podziękować przede wszystkim Wam. Bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Imagine there's no countries. It's in our single day. C'est la vie, au musique.